Reduce lang, mga more or less, mga 38 na houses a day. So, direya, kapiyak, siguro, mga more than 30 houses. Kasi kapila na sa sawayo niya sa diri sa left side sa Propuliso, nga hindi na masagay pelted dog, hindi mo masaway, kasi private na 30 na da. Hindi mo man masaway nga mapatindog siyang ilang mga halbayog. Dahil sa kung isaran, okay. Di kapila na sawayon na mga Japon, ang mga isolasyon nila, nga baha, ma-evacuate sila. Kaso, balik naman na. Oo. First time ni kapatabo diri sa area nga iban taga-hawak, taga-dugha ng tubig. Ini sa diri sa professional do sa platform area mga nadi siya. Ipermit ni ka baha kay tungod sang economic highway nga nga wala pa mayo na putang village. Oo. Siguro kung matapos ni ma-plasta ni mayo ang highway diri ka mo putang village. Padula na ang baha. Oo. So basi madugay-dugayan ni Kap no kay subong actually sa Eric no ang responders din nato nagapakadto pa ka rin no kay ginauna nila mga senior citizen mga bata. Okay. Actually mga kabataan nung nataan so may mga senior citizen na nga hindi katindog na ano siyang mga rescuers. So, may mga dalan sila nga para makwat nila pagkatapos sa ilang service kag idulugin ko sa Sumagination. Oo. So, 3 families na kapang nagupod dito sa may tumag. So, kung 3 pa lang, pero sa ako nga pa karon labo na maka kadto sa gym karon makita ko ni kung pila kita ang mga kapamilya ang halikan. Oh, kay mabulubod na bala action kay basibla tubo nga magtahaw ang ulan kagkagahon magbukbo ag basibla dira naman magano bala kinagamo kag magkaran-karan mas mayo na tubo nga as early pa lang tubo nga gabi Kap no mataylo na sa evacuation center. Siyempre napasulod namon sa mga square nga iano with kuwaw sa gym no. So, kadlikado, kaya tignan naman kurente. Pero sige, kurente ari pa sa mga siniko. Kabulig sa ito nga para ilang mga kurente dire. Kag, basta mga lawpwer, ang mga kublitan. Wala pa nakatay Kap ang kurente? May pakikita ko. Ang sige daw sa mga pwede malayo o kasi liga pa. Oo. Kay budaya sa nare-contact ng kuryente, basta bala wala sang suga, kag mabudlayan dire ang atong siling mga responders. Ano nga mga grupo, Kap? Ini nga ang atong world siya no. Aragi diyang sa rescue unit ang diary mo rin man siguro diary sila kita ko ang iba ng mga ang sa bagpay na naman day sa atong kapulisan na rin man day. So damo di siguro mga what time mo na baton kapang tawagak na nagkaato rin tubig sa San Jose dot. Siguro kina pa tao sa ulan, nagabaton ko nga dirigid ang labong ang dalo sa tubig. Kasi sa ibang parte ng sumag, labong malaga gabaha, pero may subside man. Sulod na silang mga panimalay. So, subog nila sa ining lugar, pero wala ka bala sa ibang kaprutan nga tinalawag magani. Kaya rin na kay pahit talaga ito ng mga rescuers para makatuan itong ilang mga location. So, kumbaga ang San Jose do sa magiging lubos, gidya or priority, kumbaga ang kinahanglan sa rescue. Kaya mo ni siya, kahit ang tubig niya, taga-hawak dito, mataas pa ni siya, kahit kahinay siyang subside sa tubig. So, ang luwan niya siya ni Kabigon, Creek, bakit kung suba pa, kaya mo ni siya, kung suba tao, yung tao ko ron. Sabi dahil magkuwang tubig. Oo. So, makabigis lang ka ng illegal settlers. So, right after yung interest sa magbaba, ano ang possible mga tikang sa barangay, ang proseso o anong mahatag natin sa ila? Siguro, kung sila, encourage ko sila nga ma-apply ng guro kung may sa location sa sitad. Kasi yung mga ayaw, yung mag-ulusal sa natin mo. Ay sa progreso, mga ayaw ini. Kabila na sa sawayon. Galing pagpangawa na naman sa mga infrastructure, dito siya tampok sa private property. Kung private property, hindi naman mag-intra yung gobyerno sa Dirano, ang atong LGU. Ayun lumalo natin ang tag-iyas nada. Siya, wala man sa community na, no? Napunggan. Oo, kaya nga balya, nga abogado na ako ng bala. Depende na siya nga nangyayang doon. Pero ni mga pangayaw, sumagin man ni Bacolod noon o ibang pang lugar? Sige, hindi ko naman maglalas lang. May gusto mo, no? Bayaran mga lugalog. Ganun na galog.
di may manok, di lang sila. Tara, di lang sila. May mga, talaga may mga baboy, may mga manok, islaw. O siguro mga taga-bukid, hindi nga galawin. So kap mapabiling ka di ka tutog na matapos ni or ano nito bang plano mo kay basta ba iba pa lang kapulukan niya kinahanglan ng bulig. Siyempre, balik ko sa base ko sa barangay. Monitor ko lang kung pagit ang mga natutulong ng mga kapurukan. Kasi may gani sa mga gari ng anay sa bitang wala. Rin sa gym, ay araw mga food packs tagang ay syudad, no? Kasi mga responder sa ito, nalawag na sila, mapadala sa mga tents rin para sa pamilya nga makatulong mo ayo. Ito sa gymnasium, simento na sila, hindi ba sa katulong mo ayo kung may sila mga bedding sila, no? For the record ka, wala sang may nasamaran, wala sang mga negatibo nga nabo samtang muning mga incident katawran wala nga pagba. Di wala taga-balo pa ako, no? Hindi ba na itong ma-secure na ng talan? Kasi wala taga-balo, may mga sulod doon kung mabalay na sa... Okay, balikan tayo sa Action Dale. Sa Lazar, interview na Action Dale mo ang kapitan sa barangay Sumag, si Kapitan Rodney Carmona, nagatutok tara sa may Purok San Jose 2. Sa barangay Sumag, amoy ni karon ang concern ni Kap kay ti ang report nga taga-hawak na sang tawo ang tubi dira sa economic highway sa kilid dira may mga pamalay dira nga nagaistar. So amo ni karon ang isa sa mga concern ni Kapitan Carmona nga ginatutukan way labot sang Purok Progreso sa barangay Sumag nga may 3 man ka pamilya nga do ginibakwet dito. No, pamangkot kay Action Dale sa Lazar dira Action Dale. Liog lang ko pamangkot kay Kap Carmona kun diin ang ayla sining nga designated evacuation center. Ikamusta tamay Kapitan Carmona kung kamusta dira ang suba sang barangay Sumag Action Dale, please come back. Kap, ano nito nang dinis sila galing ibutang Kap? Sa budget gym na, no? Sa barangay hall, ay dalawa na ang mga evacuees. Kasi subong may dala naman ito subong, nakita na ito, maging nakwat ito ng mga senior citizens na ito, no? Madiretso natin sila. So, far Kap, ang problema naman, or ang concern naman sa health protocol sa pangarap evacuation center, ma-make sure naman or ma-ensure naman nga masigaw nga ma-implement sa Quiapo. Si siyempre may nanawag nga isa ko nga sa mga tao kung sa evacuate natin kung may mga face mask. Sige yung tawag ko naman duwa-duwa tapos ano talaga isa sa face mask para ma-observe lagi ang health protocols. Actually, nagpapaglibot sa patro kayo na, tiba mga kabaranggayan, Dale. Kapuling, yes. Ligo kay Kapitan Carmona, kamusta ang suba sa Sumag subong? Ang tubi? Subakang sumaga. Ay subong wala naman ito ka nagtawag na ina-check sa mga tao na tunto kung ano ang sitwasyon. Kung siya ang balila patas ang tubig, amo ni siguro nga hindi kagawa mayo ang tubig sa progreso kasi sa kabigon sa gaging tubig maputaon hindi ang guwa niya. Basta ma-check ni Kapitan Carmona, totong lagi nimo nga daig to ni Mr. Takulod Balaction Dale. Ano to nakakap. Ayaw, wala Kadlo si Kapitan Carmona. Wala ko na monitor ko subong kung ano nga sitwasyon din to. Siguro dugay-dugay tapos di madiretso ko to anay sa suba. Tawag na sitwasyon. Okay. Kasi amo pagka simo mga informasyon. Sige. Actually, Eric, may duha pang pamangkot kay Kapitan. Good luck lagi Kapitan kag basi ma-check man ni Kapitan ang iba niya ka purok daw ginabahaan man kung magulan-ulan aksyon na Dale Kapitan Carmona. May pa sa mga residente sa barangay Subato basta may nalatin na pasang bully kag iba nagaduwa pa nga mag-evacuate. So talaga sa mga no, tinatuwan sa ba, kabalota tiguluan na siguro muna nagkasa tubig kina nagsulod sa inyong mga paglalay. Pero may ara kaya nga way pa nag-subside. Ang iba nag-subside naman. Kabalugin sa barangay, arabat na sa Facebook o sa inyong mga opisyalis para makuha mo for the meantime, nasa ilog sa gymnasium. Pagti kuno ay manawag kita sa eskwelahan kung damo lagi ang ato di bakwis. Yes. Manawag kita sa elementary, kaya harap lang sa PIAP. Makapaway isang mayo kasi ubata kabalo, sige pa ulan. So lang pataob, masulubag tubig, delikado gid. Sige salamat gid no Kapitan Rodney Carmona sa barangay Sumaga siyudad sa Bacoor Action Eric no. Okay. So this time matamat ni check si Kap Carmona.
sa ibang pagiging mga kapurakan action na Eric, no? Kay sa sininga mga tinibang, tinibang kabilang ang mga lugar sa may barangay Sumaga, ang naka-experience sa ang pagtatang libertan tubi. Yes. Sila sinatag sa mga panimalay action Eric. Sige pa ulan din. Action Eric. Sige pa ulan. Sige pa ulan action Eric, no? Muna nga subong di kita papanaog sa patrol. Okay. Kagaman na ginabuluban tayo man natin ang lakas ng panahon na sa Eric, no? Kaya nga itong sitwasyon dito sa buong sa may progreso kag San Jose Dos, barangay Sumaga, ari diri nakasanbay ang ambulance, no? Okay. May nakasanbay ang ambulance, ang mga rescuers diri nato, action Eric, naka full gear. Kag tiyaman ni pakato pa rin, no, para gadamang ma-rescue una mga kabataan at mga senior citizen kag masaylo sa evacuation center. Ang assurance wala siya Eric, no, sa mga pumuluyo sa barangay Sumag. Hindi lamang sa barangay Sumag kundi sa bilog ng siyudad sa Bacolod, kundi ang ila sininga mga needs. Ang ila sininga makinanglanon pagkaon, mga diving, si-provide na yasang barangay sa buligman sa siyudad sa Bacolod, Eric. Sige, proceed din. Iya, action Eric. So far, may sumong pinakalitos din ang sitwasyon sa barangay Sumaga, siyudad sa Bacolod. Nagalibot ang patrol sa ibang pagiging kabaranggayan. Sige, Dale. So may pila ka action Eric, ang mga report nga nagapalabot, balas ang mensahe, video, paglitrato sa tusing social media. Okay. Na nag-experience man sa pagbaha action Eric, kagin nagakinahanglan sa bulig. Rekta din sa mga barangay Sumag, siyudad sa Bacolod ang action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Doriabit Action de Salazar reporting live from where the action dira sa may Purok San Jose Dos Barangay Sumag sa economic highway nga mga balay dira nga naga-istar medyo tagahawak na sang tawo ang tubig dira. So pa-evacuate sila ni Kapitan Carmona. Pero itong iban, diga pa malibad pa mag-evacuate. Pero kung tanaw ko ni Kapitan nga daw amat-amat, pag nagadalom ang tubig, ang ginatawag nga force evacuation, ipatuman gidira ni Kapitan Carmona sa Barangay Sumag. Ang purok progreso, ginamonitor man ni Kapitan Carmona, ang iban pag mga purok, nga duawan sang pagbaha-baha dira sa area sang Barangay Sumag. Ang Sumag Bridge, wala pa ma-check, i-check pa rin ni Kapitan Carmona kung kamusta to ang tubig sa suba sang kwan, sa Sumag. Kang do ginimo nga pika-pika ni Mr. Takuruda kung ano ang sitwasyon dira, no? Liton ta ato sila pa namatinan, i-check ta si Kagawad Glenn Burgos, no? Base ara man karon si Kapitan Yolanda Bibing Noble, ang kapitan sa Barangay Panukoy, kaya the first time na natabo sa amon mga barangay, na daw ang tubig daw ara bisita man sa amon sa barangay hall, no? Pati ng amon nga daycare center daw wala man gin patawad sa tubig, no? Ang suba dira sa may Maninihon, naglapaw-lapaw gin man ang tubig, no? Grabe guro yung ulan sa kabukiran, that's why ang dalawdos ang tubig, masyado lang kadasig nga nag-awas sa mayor dira nga dira noon sa highway sa Araneta, sa may area sang Purok Maninihon, sa Barangay Panukoy. Baloon ta kung ano ang assessment ni Kagawad Glenn Burgos or if not ni Kapitan Yolanda Bibing Noble ang sitwasyon naman dira isang baha sa Barangay Panukoy, nga nga mga purok dira ang iban pagidira nga naapektuhan, no? Kung ano na ang ma-extend ka bulig sa aton sining nga mga pumuluyo dira nga naapektuhan sang sining pagbaha-baha. Isa man dira sa amon concern ang purok kahanap buhay bla sa may dalom taytay kay damo man nadakwan mo, damo man dira sang pamalay subong, no? Kadi mga nagalistar dira do naanad naman ang bla. Kabalong mas na kung magbulobanta kung daw hindi na gid magwanta ang pagtaas ang tubig muna naguro ang pagtakas sila sa babaw ka highway da, no? Amo na nga tipurti ang daludos ang tubig ang hunas karon pa sa kagahon no? Alauna 27 ang hunas, no? Sa natanaw naton diri nga tubig sa aton sini nga kalendaryo, no? Ari sa linya naton si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, nagapulaw-pulaw man sa sini nga matiniho, nagamonitor sa amon dira barangay nga nagabaha-baha man, no? Yari si halin kay Kapitan Randy Carmona sa Barangay Sumag, sa ilota kay Kapitan Yolanda Bibing Noble sa Barangay Panukoy. Line number 2, Kapitan Yolanda Bibing Noble. Kap, mayong gabi. Mayong gabi, Action Mary. Mayong gabi sa mga tagtalamati sa Action Radio. Kap, kamusta ang sitwasyon subong sa aton dira Barangay Panukoy?
Ang sitwasyon pagid kagainas ang pagbulkyada gid sang ti halos ang aton gid nga barangay bilog gid daw ara gid sa baha. Mhm. Halin sa Villa Lourdes, si Gasco, sa area sang aning hanap buhay. Mhm. Ang aton nga taytay ta sa Maniniho nagawas pagani. Bo, grabe no. Daw kagulpiada gid abi action Eric sang daludo gid sang ulan Gani man. sang tubig Oh. daw hindi ko kani kundi kundi ito naghalali. Doon din halin ang tubig na no. The first time na kap natabo nga daw pati ang aton barangay kag ang aton daycare center ito ginbisitahan ka baha no? Yes, action Eric. Ang aton gid nga health center ang natamaan. Oh, sa paginang health center tagi nagsulog yung tubig kap na sa aton health center. Oh, kap. Action Eric. Siling Yes. ko nang sulog yun ang tubig sa aton nga health center. Oo, action Eric. Mm. So, po hindi kayo man sa kap dalom ang tubig da nga nagsulod sa aton nga health center. Hindi gid man So, Pero nagsulod gid sa aton nga sentro. okay, So, kap, Kada okay. the first time ni natabo sa aton nga barangay nga mismo barangay tagin sulod gid sang tubig baha. Gani, no? Grabe gurong daludo. I mean, pwerte gurong ulan tos bukid nga nang daludo da sa aton nga lugar kag nagalagi da sa aton nga mga creek dira. Kamusta to kap ang aton pumuluyo sa Maninihon? May mga ginahimo kita subong nga rescue to subong kap? Bali ang aton nga rescue team nagtunga ni sila mo. May rescue team kita nga nag-rescue sa may hanap buhay sa Medalliang area. Okay. May ato man sa may Maninihon kag dito sa may likod to sang maghirupay. Okay. Pero ang nagresponde lang gid sa aton nga rescue bali isa ka pamilya dira sa hanap buhay Okay. nga ara naton subong gin butang sa second floor sang Medallia High School. Mhm. Okay. Kada ang aton subong evacuation ang Medallia School kag ang dito sa aton nga satellite office dito sa Florenceville. Okay. So ang medalya takap ka nga to sa satellite office sa sininga lugar may mga may mga arat na kita dira kap nga mga evacuee so far. Isa lang gid ka pamilya sa may Medalya. Okay, Pero Medalya. ang sa aton to sa may satellite wala gid. Wala Kay gid. ang hindi man sila Maghalin. hindi man sila maghalin sa ilang nga lugar. Okay. In spite Pero ginrespondihan gid sila sa ating nga rescue team. yes, kung kinahanglan gi kapag kap nga i-implementar tang force evacuation ti wag kita mimos na ipatuman ta gid na kap. Amo gani action Eric vigilante lang kita diri subong kita diri subong sa aton nga barangay. Yes. Kaga dako gid ang pasalamat taman sa pagbulig sa aton nga Bureau of Fire. Okay. Kay wala gid sila nagpangduwa-duwa pag kakita nila nga amo na to ang sitwasyon sa aton nga barangay. Nag-upod gid sila sa aton nga mga rescuers. Yes, pasalamat ta kay Sir Di Paula dira no. So as Sir far Di as Paula sa Benji. as far as food pack is concerned, why naman problema ka kay daw miara kita ka danin standby nga food pack in kaso gid man At always ready gid man pag-abot sa food pack sa ang aton nga barangay action Erica. Yes, kap ang hunas karon pas kagahon mga alauna 27. So kap may panugyan ka sa aton nga mga pumuluyo sa Panukoy nga ara pa sumong dira sa lugar nga nabahaan kap. Ang ako lang gid nga ginaayo sa mga pumuluyo ari lang kami subong sa barangay. May mga numero man kamo namon. Akon sa kay Kagawad Glenn, kay SK Carlo, sa aton tanod hotline, Yes. kay Kagawad Peter. Ari lang kami diri sa may barangay. Anytime kung kinahanglanon nyo, tawag lang kamo palihog kay ari lang kami diri nga magasabat ang inyong mga kinahanglanon.
Yes, Kap. So, salamat kay Kap sa imo City Times Action Radio. Kag makip in touch lang kami sa imo kung may mga kinanglanon ka pa dira. Kag dugay-dugay pa si interview mo namon karon si Sergio Mari Vargas sa pag-assess sa mga barangay nga apektado sa baha. Kap, pasalamat sa time mo. God bless kag always gidhalong. Okay, salamat with Action Eric, kadahalong gid kita tanan, God bless us all. Salamat, Kap. Good night. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. There you have it, si Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble, ara pasubong dira sa Barangay Hall sang Barangay Panokoy, nag-assess sang mga kunano pa kinanglanon. But so far so good sa aton diri nga nakuha information kay Kapitan Yolanda Bibing Noble, isa pa lang kapamilya nga ara dira sa may medalya, no? Ang satellite bukas may na kon kinanglanon gid. Kako magdamo-damo gid man pura palayo lang ang aton sining mga evacuees, no? Sa mga taga-barangay Panokoy nga nagapamati karon nga gabi, kung kinanglanon gid nga i-rescue, hindi ka mo mag-hesitate, ha? Tawag ka mo sa akon, tawag ka mo kay Kagawad Peter, kay Kagawad Glenn Burgos sa aton rescue. Sa hotline sa Barangay Tano, sa Barangay Panokoy, pwede ka mo katawag. Kag sa aton nga mga barangay, Kagawad, ha? Hindi ka mo hindi ka mo papagduwa-duwa, tawag ka mo, kung kinanglanon, gid nga i-rescue ka mo, ha? Kaya iban nga, bisan ano mo kung sa ka pangabay lang nga manaoks balay nila maupod kadali bayaan ning balay may iban niya nga daw hindi kiman maghatag isang konsiderasyon, no? Pero kung kinanglanon gid nga kabo na yung mga ayo sa Monbulig, tingwaan gina namon dira nga mga barangay official sa Barangay Panokoy, no? Kita mo si Kapitan Yolanda Bibing Noble, pulaw-pulaw po kay Kagawad Glenda, oh. Yung mga kagawad sa bunti alerto ba na? On time, on call. Kung anong kinanglanon, dira mabulig namon, hindi gid magduwa-duwa. Tawag ka mo, text ka mo, para nga makaresponder kiti sa kalapan man sa Barangay Panokoy, hindi taman tanan ng monitor mo. Muna sinim lang kung wala man ulan, hindi man na magbaha. Di karoon kayo ng ulan, hindi baha. I-try tabi check si Mr. Jo Mari Vargas, ato sining cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Kung ano na so far ang pinaka-latest information nga nagsulod dira sa iya opisina, kaya ra subong sa command center si Sergio Mari Vargas ga pulaw-pulaw kag naga-monitor karon sa lakat man sa pagbabaha sa pila ka mga barangay diri sa Bacolod. Kaya hindi pala sumaga Panokoy ang nagabaha-baha man Silingan, Takuling, ang Montevista, ang Barangay Banago, no? So gina-try nga ma-check si Mr. Jo Mari Vargas, ang ato sining cluster head action officer sa syudad. Kaprano pinagdaan si Sergio Mari Vargas nga daso semana maninlo naman sila sa aton nga mga sa aton nga mga drainage system sa tatlo ka dalagko nga merkado sa Bacolod, ang Burgos North Public Market, Libertad South Public Market, kag ang Central Market. Way labot kati nagpanghawa ni niya sa temprano pa si Mr. Vargas sa mga creek kag suba naton dira sa area sang Barangay 2 sa Barangay 8, 10 kag Barangay 12, no? Ari sa linya naton action officer sang Bacolod, cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Sa linya naton Sergio Mari Vargas. Sergio, may gabi. Rek, amang gabi. Rek, hindi black action officer, si Dr. Aponan lang siya doon office. Hindi. Ay, amalo ko yung action officer, kaya ara ka din sa action mong. From where the action? Jo Mari Vargas, action officer. Rek, ano to na. Sir, kamusta ang development sa imo na pag-monitor? Anong mga report na dugang sir na nag-aabot sa imo da? Ilang dugang sa niyang napila ka pamilya ang ginsaylo na ito sa Sumag. Okay. Sa gym. Yes. Kaya dira sa may kinaobra, sumunta sa purok na binulikon ko na daw ginbutangan na daw tulong tay-tay at yung DPWH. Ang Yeah, economic kontraktor. highway. Kaya kontraktor. So, ang tubi, rek, ito po gamay yung tamburong, Okay. nagawas, no? So, ang pila ka pamilya, bakwit pa na namon sa gym. Yes. So, napakutin yung tawag ko itong desisyon natin para nga matikkuan ang anong kinanglanon. So, mapakwa po pa na sa opisina sing ila tent la, listaran. Okay. Para hindi sila
ang tibulok na matibong may social kung kita, health protocol kita nga ay ginasunod. Isa pa na. So, i-separate na mo na yung mga pamilya nga, isa ka pamilya, isa ka tent, para nga makuha sila, masiparar, kaya basin magpinonsok man sila liwat, kaya maglinato naman ang aton mga kauturan. Okay. Sir, ang sa sumag, tutukan na sumag, tido problema na da ang ginimo nga project na sa DPWH daw ang kagamay sang tamburong, sir? Amo na siya, Rick, actually, siguro pamilya ka mas nadagat sila, lapit mo lang sa barangay mo. Gani? Inaka mo na, no? Ganda nagligad, gan buhangan to na dute, ito lapag dante. Yes. Bagyo. Yes, Although, yes. di man to ginsado pa. Pero, ining gabi, niya suwang gabi, Rick, ang ulan. Waiting gwapo niya, ang official niya, matungko niya, kung namutong bubo sa ulan, mo mo. Gani man? Mabaha ginto ya. So, Yes. ay ining mga amigo, tanga sila niya, ako ng baton lang ka na kuya, sing natawag naton, itong basol mo. Oo. Pero sa ko sa mga waiting gwapo nga tao, ya kung amo na kontra mo, nature na gano'n, ya, way ka na may mos na ulat ka lang si mag, importante mo pahubas mong baha Gani. sa pinakalapit at pinakadaling panahon. Aha. So, ano, sir, may plano ka nga magpag-angot ka sa DPWH after sinisang insidente, tabo karong gabi sa pagbabaha, sir, para nga malantaw, taga mo troubleshoot, taga mo problema sa sumag, alon lang da, Sir Jomari? Amo na gani, boss, ako ni Mon, galing kasi, kung makontak ko si DA mismo, kontak ko, galing kay akong numero, kay Ate, Assistant District Engineer, Okay. nga na COVID, resus mo, naka-quarantine sa hospital, hotel, hospital kasi gani kali, si Engineer Hamero. So, anyway, i-check ko ni boss kung anong memo nila niya, kung alang-alang, kitang yung padakwan na tamburong, nakatiga ko, ikaduwa na niya insidente. Yes. So, dito May gusto... iba niya. May iba niya nga na solbar na mo nga nagtaas ang tubig. At least ang way niya sing evacuation nga natabo. Ini lang nga sa sumbag nga. Hindi niya makupas tayo. Gani, okay. Hali sa sumag, Sir Jomari, katos panukoy, kabag ako lang interview si Kapitan Yolanda Bibing Noble. First time natabo si Samon, Sir Jomari, ang tubig, nagkanto sa barangay hall namon, kag nag-igo Samon, dira nga health center, Sir Jom, nagdalo man? Well, mo actually ang isa ka balik naman naliwat na balik nila sa DPWH naliwat. Pero anyway, may pabalon lang karik may propose na ko tiya kay Mayor nagligad nga isa na dakan nang luwaan basing sapat sa Panukoy. Okay. Panukoy correct na pagwain na to. So isa na sing na target na propose ko to for funding national. Okay. And then ang sa Carmet kagang sa Barangay Ponte, Suba, di sa may Lacson. So anyway, kabay pa nga masolbat na nadang problema sa inyo dahil sa una mo ginada mo. Gani? Ang sa imo ginada nga lugar. Oo, sa ako dati, ara na lang nagtaas pa da mga pader da sa amo sa property ni Mr. Alcantara o ni Alcantara dira. So daw na gid gwaan gid tubi sa amo gid mayo no. Anyway, ini natabo ya karon Sir Jom sa amon barangay nga nagkadtoy ang baha sa barangay hall namon kag sa amon nga si barangay health center, sir. The first time ni. Well, sorry, di na sa first time rek nung duman ko 2008 lang, 2009 nabahaan man na mo. Inang lugar gid kay nakaubog ko da after sa fire station. Sa fire station lapit isa man lang kamo na ka lugar mo. Gani, Nagapa ako na dati siguro mga sobra 350 ang tubig na. So, hindi na siya first time, no? Although may nasolbar kami nagligad itong alagyan, pero siguro tungkol sining bago ang mga building nga gituluhaw sa lugar nyo, hindi na manadula na itong alagyan sa tubig. So, gani. So, barinihon, Sir Jom, nga kurunanda, nag-awas ang tubig tay-tay day. Amo ni subong oraso? Amo na, insakto na rin. Sige, kung may nagani kay daon untat siya, pero nagulat magulang. So hindi masyado, nalantaw na mo sa tiret, dumera naman jutay, masulod. Tilantaw na kung anong may mo. Tapos, ginuna na mo nanay niya, tinperang taga-sumag niyo. Okay. Yung makulukar na niya ng pila ka pamilya, di nga man napiktuan kayo na simbaha sa ila lugar. Ang Banago, Takuling, Montevista, kamusta monitoring ta, Sir Jom? Montevista kaya na may isa kami to ka kabataan, isa ka adult na nga gingkwa na mo sa may taytay. Kung may taytay to nga nasa dalawang lari ng taytay sa may conferential gada. Ang mga balay na naging dugay na nagpinahalin, naging bumalik maniwat sa naging gingkwa tong pila ka bata to kung adult. May isa
matato ka diri sa alihis naman niya, meron tumbahan naman pader sa memoriam na yung area, Okay. Federal Park. Oo. So, daw, ang mga tinatuan na piktuan yun dala to sa barangay hall, yung katuan mo sa team natin. Okay. So, amo na, at least may natin resulta yun. Aha. So, ang mga taytay ta subong Sir Jom, daw wala man nagsiling saka-saka sa mga dlagko at hindi nga mga suba, no? Ilang tayo mo naging nuna na mong kinari pagka tudong ulan, ipacheck ko dahil ng sa bukid kung bala baskog, kasi kung baskog na to, duwa nakasubang yun niya tayo mo. Oo. Ang lupit kaya magsungay bla. Correct. So, mayroon to kayo hindi masyado, although nagtaob sa Singabi, Oo. pero hindi masyado kataas. Oo. So, ang nanging problema, kaya na doon sa may flyover north bla, Okay. sa Ceres Terminal na yon. Oo. Kaya umawas manandang sapa, kasi although na ang supiyak sing flight nila, Mm. dari pakato sa baybay yan na diluan na mo, pero supiyak naman niya sa Ceres Terminal na yun, wala, puno, rektingkuan, mga kawayan, laking mga higo, no, mga lain kayo, hindi ya kay basura, daw, mga kahoy na kidlaya, so Oo. nagkatawas kayang tubig sa dalan kayo na, hindi magyan ka rin sing gagmay auto mo. Okay. Auto, hindi pwede. Oo. Truck lang pwede. Okay. So, sir, ano sa po ang lantaw po sang aton chimpo man kay daw southwest monsoon ni Blanga pa ulan sa aton no? Ang diri sa aton sa Habagat. Bacolod, Habagat. Habagat na kay nagsulod na actually sa Tingulan rin kay. Gani. Huwag na tigilid. Tingulan na gid niya subong. Oo. So, expect na to sa pag-ulan-ulan kada hapon. Mm. Sugod na ning mga binulan. Gaplano kapag ani nga daso semana manindo ka sa tatlo ka merkado tadi protearyo nagbaha na sa iyo ini gabi yo. Well, kaya timagulan namon kay balukari nga amon nga team. Kuan ulit nag-disinfect na sila. Oo. Ayun ang team ng flood control team namon. So, may na to kay ang amon isa ka ang amon daan nga surget na rehab na namon. Oo. Amon isang amon giman ang plano namon imbadinglo sing pangkalog naton. Gani. Kaya matinluan ni sila tantanan. Oo. Anyway, may kaso kay hindi naman may strict ka mo to kadamon ang ulan din ay. Ah. Although na tagsamon advice kina thunderstorm. Mm. So not that hindi to heavy rain, intense rain di kito kina eh. Yes, yes. Kuha na mo ng accumulation niya daw sa kasimana nga ulan, binubo sa Bacolod yung duwa ka oras. Wow. Dako-dako gali nga tubig gali. Damol gito kinaya kayo rek. Ang halos bilog nga Bacolod. Actually, naigo to niya kina Bacolod. Mm. Talisay sila more siya kag bago. Ah, Ang okay. moto ko damolon kay ideal na sa aton. I don't know, sir, ang monitoring mo sa Carbik, mandalagan, kamusta ka doon? Pero may ginabahaan mo na doon eh. Tagawang to kinarek ang sa nakalambot sa dalan gidya. Oo. Kaya nakita sa mga operator to sa CCTV. Oo. Asa dito sa sere kaya may camera matada. So Okay. amo to ang nagawa sa kay natin mo nagaling hindi masundan kaya mo excavator da. Oo. Isa na sing proposal man namon nga ibotakan sing flood wall dira sa ni Carbik. Gani. Oo. Kasi ni Sarek sa Mekwan mo sa Queen of Mertib lang hospital Okay. ang subangay ni. So Oo. nagkipot na sa may active group nga subdivision so Mumulyada Okay. tupa sa dalan. So Aha. mo ng sitwasyon sa mga. Ato ba nga sa ato Pero nga... halos may nas mo. Okay. Ang ato to ba nga sir, New Government Center daw, why pagbaha-baha sa highway da, no? Why na? May ara gyapon kay Lupwes. nagdalo man kay nang Lupwes East so Ah, manaog okay. na sa direct samon sa tubangan namon. Okay. So doon nagreklasa sa suba Oo. pero hindi siya masyado gikalom sa pares na nagbigan. So ang ini mga gipangawana sa Tiprano patoy wipe ang tigululan sir like ang barangay 8 da sa barangay 12 kag 10 da daw wala lagi man niya dako man ang epekto sir nakabulig sir no? Atong sa Mambulok Creek kay direct at least inaiguro do mapadayaw ko dahil wag yan problema kay na. Kaya kung why to matinuan, balik naman to sa barangay 10, barangay 8, 8, 2. Oh, 12. Hasta sa SM. Oh, gani. Mabalik na siya sa SM, makadto pa lang to sa barangay 16, kaya sa barangay 12. Po sa sir to mayong epekto yan no sa inyo pa ninlo no. Kaya daw may mulyada sa tubig kaya na isa na dai palanta ko sa team namong nagobra mo kung ano kamusta to so tiga gahagunos ang tubig at least way nagsaka. Gani ho. Way nagsaka sa ating pagbahadra. Ang aton galing nga hunasotan ako kay na sa kalendaryo launa 27 karon sa kagahon pa eh.
Amo gani na. Ah. So, anyway, hindi ka sa taas masyado. Ang problema ko lang mag-imo sa mga 1.8. Amo na, reality gamay. Hindi siya masyado kataas. Okay. Ho. So, sir, may mga standby rescue man tayo if in case kung kitang nanon, gid, no? Hara niya nga daan nga amon kasi basta mag-amo na ng pagkapina ang report ako alam mo sa San Cristo alas 5:48 mo. Oo. So nag-standby na nga daan kaya good news naman niya sa amon niya nga medical team nga nagkakuha sing may COVID positive. Oo. Kaya mag-amo kanina break na sila hindi kabudlay man direct magkuha kasi may food positive nga gainulan. Oo. So, ilan ay break naman. Bilang good news and bad news niya sa amon mo. Good news sa medical team naman, pahuway sila. So, bad news naman sa amon rescue group. Oo. Kaya magwa ay tungod nga nakuhan. So, anyway, iti amon obligasyon. Obligasyon mo ganda niya. Kada mo text diri sa akon kag sa amon Facebook live diri komentar sa niya. May tadi ko mapalo up ni Sergio Mari Vargas tong ginmuno ya bago lang gid sa barangay Panokoy. Balikin ko ti aran si Sergio Mari. Ihatag ta na siyang ligwa. Ate, amo lang, ate, ito ko ante kita rin, no? Kung makwanta na kasi hindi naman guro balik wala ikaw si mo, duwa matagalibot, tas barangay mo, so, ano sa uladong, pati ganing kanding mo na so na ubugan ko. Ubuganin na. Ti karon gabi mapuli kay mi karon ni Mrs. Di karon ti makulukos kay mi ni karon sa amon largo ni karon kay daw mandarom-darom ng tubig sa amon to. Ada way na guro Basi way na guro hindi na guro na mo na. Basi kung taga matiis mo na guro. Hindi naman nataman, hindi makabustod mo. Magwa naman na reka. Hindi naman na matama gidalom. Sige sir. Sergio Maria, again nang imo luwat nga panugya sa ato pumuluyo before we wind up karon nga gabi sir. Well, baliw dabi kung may mga bilin pa nga mga problema, ipaabot lang sa nearest police station na barangay official ninyo. Yes. Para nga mapaabot man sa amon nga makatag kami buligin sige na pero amot mo na tutukan do sa sumbag nga tinda na mo to problema nila. Sige. Sir Jom, salamat kisan tayo mo. Good luck kag God bless sa imo sir. Sige, okay. Thank you. Okay. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. There you have it, si Sergio Mari Vargas, ang cluster head sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Tinatawag ko siya yung action man mong action man. Action officer. Sergio Mari Vargas. Balo ko na amo ning address ko sa iya ever since sa una sa Cobra, sa una sa Kapitolyo, pa sa una time ni Bitay Lacson, tama mo ko ni Goblito. Action agad ni Sergio Mari mo na hindi ni madula ang address ko sa iya nga action man, action officer. For fairness kay Sergio Mari Vargas, kada ko man sa nabulig yan. Kita mo kung wala na malimpyuhan ang creek da kang suba da sa may likod da sang barangay 8 subong guro. Daw lawod mo na dang SM mo. Pati barangay 10 ka barangay 12 guro da. May taga-tuhod, taga-hawak lang. May baha-baha naman da, no? Yung parte ito sa ginmuno ni Sergio Mari Vargas, kada mo diri ka text ako sa Panukoy, i-priority mo na ni Sergio Mari Vargas. Yung ma-follow up to ang I think may kuha na mo, may budget na, I think 1 million para sa Panukoy. Para nga madugangan na sang alagyan ang tubig da. Kaya mismo si Sergio Mari Vargas maka-attest kung ano kadalom ang tubig dira sa barangay Panukoy. Especially sa NHA 1. Katarak, isunod na raktarak na kagagang tibakla ni Sergio Mari Vargas na kung magkadto sa akon da. Sergio Mari, hindi mo na masigiran kaya naka-witness sa kung ano magbaha sa barangay Panukoy. So hopefully kasi mapalo up ni Sergio Mari Vargas dira ang budget sa Panukoy. 1 million na dabla mo, no? Ang drainage sa pagkadto na sa puro kanak buhay nga lusot ang tubig blada. Ngin mayong bulyada. Aksyon Radyo Philippines Standard Time alas 10:39 na. Ang inyo nabatean nga NTV naton kay Sergio Mari Vargas ginadulong sa inyo sa karawan sang D3 Bio ang pinakabago garantisado epektibo pangontra nga kagaw nga nagahalit sa tao. Ato na interview kay Sergio Mari Vargas ginadulong man sa inyo sa karawan sang Santon Plus Herbal Capsule.
service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kinaklarista lang ang pagmonitor sa ato ni Kuya Bruno Bambino Jr. Kuya, may gabi dira sa imo. Kay Kuya Bruno X Bambino Jr. Kay Rex Noble Jr. Wow. May gabi dira kay Toto JR Noble. Ga-monitor sa galiong. Si Sir Dennis Perma, ang admin chief sang Bitaw. Ga-monitor man sa ato, no? Si Sir Agustin Barayuga, ga-monitor man sa ato, no? Edgar Pilayo, si Valencia Kenneth, Kendrino Magbanwa Jr., sa kay Esther Binigay, Sheila Dimagiba, Rayan Barrientos, Bulay ano ni? Grabe nga ngalan sa FB ba? Natamiyo lang si Alex Montesa. Raul Mandin, Fatima Eresgo. Oy ma'am, good evening. Cedric Hagorin Tihada, MJ Iliga Noas, and family dira sa Banwasang Valladolid. Ga-monitor man sila. Om Ani Ginat. Gapa mati man sa ato, no? Diyosa la dagda may gabi, ha? Wilson Villanueva, Iboni Butcher, sakay Manong Emil Kamana ni Lida Lopez, sakay Bill E. Ong Araman. Monitor man sa ato, no? Manong Emil, may gabi ta si mo. Inday Siskara, mano pariken alusagay sa Tokyo, Japan, Araman, gapamati man sa ato, no? Si Sermon Lopez, haraman sa ato, na ga-monitor man. Check tabi si Kapitan Lidiglis Gonzales na Barangay Panokoy Aksyonan. Kamusta tang iyang Panokoy Takulingli? Ang Barangay Takuling, check tabi ko ng sitwasyon sa Takuling. Takuling damo man isuba mong, no? Ba't ko kabugtaw pa ni si Kapitan Gonzales sa Barangay Takuling, ha? I-check tabi ni Aksyonan. Kung wala, okay lang, no? Ang Banagot, in-interview naman tayo ng Action Brian ka ang Montevista, no? Kabay pa nga, hindi na lang magsigi-sigi, ulan, ah. Kaya ang unas, karong pas kagaho, no? Hindi daw lawig-lawig pa ni ang isalakayon, ang sitwasyon. Kaya nga aton nga hulat-hulaton nga magkagaon na launa karon, launa 27. Ay puwerte. Mani Lukyas da may gabigid. Ara sa linya naton ang isa man sa mapisan nga kapitan man sa siyudad sa Bacolod, ABC President, si Barangay Kapitan Lidiglis Gonzales, sang Barangay Takuling. Kamusta akong tabing barangay? Kung nabahaan naman da. Kapa Gonzales, may gabi si Action Eric. May gabi, Action Eric, kag may gabi sa tanan na listeners ang Action Radio Bacolod. Salamat gid ka sa timpo. Kamusta ang imo dira Barangay Takuling kung baha ang pagabalan kap? Yes, okay. So, kung bahang ato na paghahambala, no? So, of course, may kita mga areas na nabahaan, no? So, ang ato na may na dose na gindala gid sa evacuation center, may kita 3 families, no, na from 7th Road, Puentebella area, na akada sa Subong. But, kagina ang latest ato nato na news from the RMO team naton, Barangay RMO team, na nakabalik naman sila na respective puluyan sa nag-subside na ang tubig. Okay. Kamusta monitoring takap sa mga suba da sa paanyo mga creek yung Takuling? Why may nagtaas man dara, Kapitan? So far, ang ato na problema, no, sa last few days man amo man siyang problema nato ang ato na Takuling Alihis Bridge sa may girls home, but it is a part of Alihis naman. Okay. But kay ang ano na siya, boundary namon sa Alihis. Kaga ang
pader sa girls home doon na rumpag siya. So amo na siya, but sa ato ng mga suba so far wala man problema kag with God's grace wala na isaka ang tubig. Ang aton lang na major problem are those na may kita mga ng water na or drainage na gin close na clog up na drainage ang ibang ginbalayan. So that is why na hindi ka pass mayo ang tubig. So it's good to note, Kapitan, pagi sa imo nga daw hindi lagi ba nakahalit ni ang malawig nga ulan haling kainas ng hapon hasta gabi. So kap may mga panugyan kada lang si mo dira ka mga residente nga nagapamati karon nga gabi. Okay, no sa mga taga-barangay Takuling kag so of course nakita naton sa pictures na nag-reporting sa DRMO team na naglibot from 5:30 in the afternoon pag spike kilo kung pagbuntak sa ulan up to na natapos nag-monitoring kita so nagkakasubo kita that there are some household or houses nato na may sudlan sa balay ang tubig, Dami aka na first time natabo, So with the volume bras ang tubig. So ato na napanugyan is ang ato na drainage system, hindi natin kagubo, kung subject for clean up na siya, ato na siya tani, especially ang mga open drainage, bila nato na generic, tinuan naton, kag ang pinaka-importante sa tanan, hindi naton kag-iwisimintohon, para mag-extend siyang balay, tiyanggi, o kumputahan naton kung ano na mga things, So, kaya muna siya ang passage area naton para sa ato na drainage. But, just in case na may kapagid kita concerns ang ato na barangay Takuling Hall bukas for any request kag for any information kag subong standby man ang ato na DRMO team para mag-roving just in case kag hopefully hindi na mag-ulan liwat action area. With that note, Kapitan Gonzales, salamat sa time sa Action Radio. Always halong kag God bless sa imo. Thank you, man. God bless everyone. Salamat. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. There you have it, si Takuling Barangay Captain Lady Glaze Gonzales. So, mayo ito nga balita, kahit ang Takuling, hindi man masyado nalitan. Pero muna, hindi lang magatag kumpiyansa. Always alerto, gid. 24/7. Basta mo ning tsimpo nga maulanon. Ato rin review sa kay Kapitan Gonzales sa Barangay Takuling ginadulong sa isikalawan sa DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule. May tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, guarantee nga nagapanubos ang glucose, vice Caribbean Resort, Golden Field. Oy! Nagapamatik. Sa aton dirang security guard on duty sa Caribbean Resort dira sa Golden Field. Ang
panamya, waling kay Action Eden na buso. Ara ko sa Action Eden, day. Ayaw ko Action Eden, nagpaligo-ligo, da. Swimming, ro si Action Eden sa Caribbean Resort sa may Golden Field, day. Kaya nabatian niya pamati ang security guard, oh. Sige, salamat. Kay Maninoy, kay Maninoy, tsari sa labasyon, da, may gabi, igit. Paurok-urok man siya. Sige, magabalik ang Action Night Patrol. When we come back, balik ang report Action Dale. Ang mga report sa ato sa rin nga mga korespondente gin paiway talang anay. Kaya importante ning baha, oh. Dala ang pagpakamuyo kabay nga hindi na mag-ulan. Gusto na nanay nga ulan ay. Balik kita pagkatapos la sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corp. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihap
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Di mo ignaligaw, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pang serbisyo, aksyon, aksyon, radyo. Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad may gabi dira sa kay Kuya Eagle Muamar de Farneser Lasur Curtiba. Sa kay 1616 Raul Mandin, kay Prima Maria Lisa si Panton Magbanwa daw dra nga area sa right side do brand out das Panokoy bla mo kagadayon sa may lugar ni Prima Maria Lisa si Panton Magbanwa tabo sa Sineco daw kasi may diferensya ang inyo linya do sang alas 6 para tayo kung nag-brand out. Balikan na si Action Del Salazar sa Patrol 2
Sa nga final report, kasi may mga additional information sa Aksondel sa mga lugar nga nabayan niya bala sa mga baha sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksondel sa Lazar sa balik report, pala report, Dale Piskamak. Actually, Eric, balik sa maayo nga paniyempo ang siyudad sa Bacolod sa sining nga mga tinion kagamat-amat naman nga naga-subside ang tubig sa pila ka mga lugar nga napadulungan sa patrol earlier nga may na-report no nga magtatay pagtaas sa level sa tubig diri sa may siyudad sa Bacolod Action, Eric. Sa pagaling natong kainan sa barangay Sumag, Purok sa ng Second Purok Progress sa may economic highway. Yara sa Kapina Pulo ka mga kabataan Action, Eric, sa PWD kag pila ka mga individual nga legal age ang tigayon nga na-rescue kag ginapahamtang temporary dila sa may gym sa barangay Sumag, siyudad sang Bacolod Action, Erica. May pilaman ka mga evacuees kapin 30 ka mga individual sa area sang barangay Monte Vista Gym. Tapos man ang incident sa pagbaha dila sa may Purok Riverside, barangay Monte Vista, siyudad sang Bacolod Action, Erica. Sa karong ginaulat natin ang consolidation report sang Bacolod CDRRMO angot sa mga specific nga mga lugar kag mga numero sang evacuees Action, Eric nga naapektuhan sa pagbaha diri sa may siyudad sang Bacolod. Samtang sa iban nga balita subungad daw kadungan sa pagsaulog sang World Environment Day, pilaman ka mga sakos ng basura ang nakuha sa mga residente Action, Eric kag mga volunteers sa iban nga mga grupo dira sa may Purok 1 si Barangay 5 Airport siyudad sa Bacolod. Kasunod sang clean up drive nga ila sinigagin patigayon Action, Eric sa lugar ni ang kinpangunahan sang SK Council sa Barangay 5 Airport sang Barangay Youth Empowering Youth Initiative, Youth for Climate Hope, Humanist Alliance Philippines International Bacolod, kag Agila Bacolod Action, Eric kag pila ka mga youth volunteers kag bumuloy man sang Purok si Barangay 5 Airport siyudad sang Bacolod Action, Eric. Ginpasalamatan diri sang Barangay 5 Airport ang mga nagpatigbahin nagpartisipar sa sining aktibidad Action, Eric kapag ulikid sa dunang manggad nga ginhatag sang mahal nga makaako. Mga balita ang natipon sang patrol subong nga Sabado nga adlaw ang ka-action yung action doon sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kita Aksondel, Theory Abit ang kapugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program, Sabado night. Diwat naman kita magatakop. Balik kita sa Lunes, mga oras, amuman nga waragwagan. Sa ato matagpalamati, ha? Ulwaligmat kita, hindi ta mapaktan ang lakat sang panahon tiyempo. Importante alerto lang kita, 24/7. O diri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga nagparagad kung kabiging cancel ta mga report sa aton sa correspondent Action Radio Rigutip kag Percival Villamor. Nagpangalagad do ng kapi sa Action Del Salazar back to back action ninyo bugina nga atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. O diri sa aton nga IT expert kay Christian James Vinares. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Kay Security Guard Tunog Banwa kay Security Guard Campaner, gaupod man sa itong kadagabi, no? Sa sa Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.